You know, so when you think about the manner in which lectures are taught, there could be slight differences because the numbers at Monash University are very high. We draw students from across the world. So our undergraduate courses, you know, range into the thousands, as do some postgraduate courses as well. But it's best to see that there's a lot of structured learning that happens here. Much of it is in person at the moment, and there's a great deal to do with skill building. So at the moment, we are very interested in AI, as I know Binus is as well. So, you know, our teaching is guided and almost kind of led by the new AI formats and so on. So at the moment, we have a blend of lectures, tutorials, and workshops, and postgraduate students will be required to have a more advanced knowledge and more specialized knowledge in that respect. Remember, as a postgraduate student, the best tip I can have for you is you are an independent learner. So, you know, you come in with your own topics, and there's an expectation that you will be critical in the way that you think as well. So we have quite a few seminars, like the one that you're having now. I know it's Saturday. We generally don't do things on Saturday, but there are some seminar-based discussions, and we have collaborative projects with students in the master's programs, and quite a few research opportunities as well. If a student is wanting to do a master's program with a view to going on to a postgraduate qualification, such as a PhD, then we call it the research pathway, which is slightly different. Then a student will take on 2 units that will require them to undertake a mini thesis. So it's a short thesis that you will undertake, and you'll be appointed a supervisor. And that, of course, lets us know whether you can function autonomously as a student, whether you have the necessary research skill, and whether you score well enough in order to undertake a PhD. I think to undertake a master's program and to be away from home, for some of you might be thinking of coming overseas, you will have to be very disciplined. Remember, you'll miss your home, and that's some of the things you should think about, because it's far away. It's not so far away. I mean, look, I flew to Jakarta in one day, so it wasn't so bad. But at the same time, you know, it does cost a little more, and the workload will be quite intense. You'll have, you know, several deadlines that you're managing. So, you know, it's important for you to balance all of that and think about the commitments that you would have. Many of our international students work part-time jobs, and, you know, they seem quite happy being in this context as well. I think as well, it's good to manage stress, because, you know, all of us as human beings will experience a level of stress, but we have many support communities, and like Melly mentioned earlier, when the students are arriving, we've got several networks to support them and to provide a smoother transition into the academic environment. So we've got student centers, we've got student network groups. We have a specialized one for Indonesian students as well. And I think it just helps them to build resilience and to feel like they belong into those spaces as well. And then finally, of course, we do have some scholarships and grant opportunities. This is based entirely on academic merit, and many of them will be focusing on how well a student does. You know, so a very high performing student probably score a scholarship. And also, I think to some degree, it also depends on financial need. And I'm pretty sure most students can show financial need. And so you might require a full scholarship or a partial scholarship. We have a website dedicated only to our scholarships. If you Google it, you'll see it straight away. And, you know, there's several eligibility criteria, and the application process differs. So like I said, I'm from education, and I'm not sure whether anyone's interested in that, but I know you might be interested in psychology. That's a Bachelor of Arts as an undergrad, and the Master of Arts if you are postgrad. So it's slightly different. And so I would suggest, if you're planning to do it, that you should explore your options, you know, do some Googling and thinking, and yeah, maybe apply for those scholarships. They have separate timelines, they have separate requirements, depending on whether you wanting something that's a full scholarship or whether there's something that's a partial scholarship as well. Sounds good? All
sharing. There are many support for the international students at Monash University because, of course, we need so many support when we are far from home. Of course, all of us. Yes. All right. Yeah. Okay. Thank you, Dr. Paul, for your valuable insight into the postgraduate programs at Monash University, as Thank well you. as the tips and tricks for our success. All right, everyone, let's give another round of applause for Dr. Pearl. Thank you. Thank you, Pearl. And next, yeah, we have Mbak Imelda Dian Oriza, who will share about this professional psychology master's program at Universitas Indonesia. Mbak Dian, the screen is yours. Thank you, Melly. Hi, everyone. I thought Mbak Weni will join us in here. Mbak Weni. Okay, I'm from University Indonesia, Universitas Indonesia, from professional program actually. No longer in the professional master program. So because of the professional master program already closed due to new regulation, ya undang-undang baru, so we'll move to the professional program for really professional, so no master degree. We already have one new class, actually only one last semester. And the preparation quite the same with the previous program. It's require a bachelor degree in psychology, only in psychology. And in UI we have syarat tuh apa? Requirement with 3 GPA. And I think that from the university with minimal B accreditation. And what else? If come from abroad, it should be disetarakan, the certificate from abroad need to be apa ya, disetarakan lah dengan with the national standard. And what else? I think the important from the applicant, perhaps the experience with the related program, like if you have interest in clinical setting or health setting, you should have previous experience or internship in some biro or hospital, or perhaps like a foundation or yayasan that related to the psychological issues like that. It will be like additional, but it preferable. So along, because we are more general psychologists for the output, so we also recommend if you have also internship in IO setting or in educational setting, like in school setting, it's also welcome. However, in the first class, we also have actually like fresh graduate, really fresh graduate. So it also welcome also, as long as, but however, you will compete with the applicant that have more experience. We now have the Universitas Indonesia have 60 seat, very limited quota, and it's quite
heavy in selection process, you have to go to SIMAK, tes SIMAK UI, and then after you pass the SIMAK UI, you will get into a very short interview also. And then from the sorry, you before you going to the interview, you have to do the materi dasar test like abnormal psychology, IO psychology. You have to pass the test also, and then you go to the interview. The I think the what you should prepare. I think that that's all for the past, and then for the interview, you need to really even though you're not have a internship go to internship program. However, if you have certain interest, I think that should in interview you should like bring that up. So we'll add. Actually, in BINUS we have a very few student that interest in us. Yeah, it's very few. I don't know. I don't know. I think you should come. However, in UE, we have several master program. Like we have science, master of science. We also have master of applied psychology, applied science. We also have I think that ya. Kalau ini. Oh yeah, that's the interest, the concentration. So science, and then you have concentration in personality concentration, in education or in developmental psychology concentration. Mbak Meli. I'm asking. Sorry, just curious. For the do the applicant have to give evidences related to their internship experience, like surat rekomendasi or recommendation letter or something like that? Yeah. You're right. Of course, to complete the what you call it, pemberkasan, you have to. We need you to be recommended by two strong person, like your supervisor in skripsi. Because the supervisor in skripsi might know the way you work. So the recommendation from pembimbing skripsi really we really put the apa consideration. And the other one is the academic supervisor, but the academic supervisor sometimes not really know you well. So if you have her or him, or you work with like atasan di tempat kerja, it also work. So you need to be supported by two recommendation letter. And the other requirement, I think the certificate or the evidence that you work from some institution also work. Yeah, we have built the informational system. Actually, once you once you pass the SIMAK UI test, you need to fill the pemberkasan in the system, and we can check from the system, Mbak Meli. All right, okay. Oh yeah. Yeah. Once again, dear students and panelists, you can share in Indonesia or any other language except mungkin Mandarin ya. Bahasa Jawa boleh. Jawa boleh ya. So feel free to use any language ya. Okay. Right.
Maybe we can give thank you first for Mbak Dian for the sharing comprehensive and very informative gitu ya. Oke. Mbak Dian, aku di sini aja kan Mbak Weni. Dan Mbak Weni di sini. Oh ya, oke. Di sini boleh. Okay, and now last but certainly not least, we have Ibu Weni who will share about the professional psychology program at Unika Atmajaya. Bu Weni, the screen is yours. Okay, thank you, Mbak Meli. Yeah, I think I will share about my prodi in bahasa ya. Ya. Iya. Apakah hanya prodi psikologi profesi atau juga magister sains ya? Karena kita punya 2 di Atmajaya. Dua-duanya sangat baik, Bu. Kalau Oke, dua-duanya bisa, oke, ya. ya. Mbak Dian, sorry, I can't join in Binus University. Ya, I'm waiting for to see you actually, Mbak Weni, to share some curhat. Yeah. Because we have another session in Atmajaya too. Oke, sudah kelihatan? Ya, sudah, Mbak. Iya, ya. Jadi di Atmajaya ini ada prodi yang kita miliki ya. Jadi dari S1, kemudian ada magister psikologi profesi, magister sains, doktor psikologi, dan tentunya magister psikologi profesi yang masih ada mahasiswanya. Sebentar lagi akan tutup ya, Mbak Dian ya. Tapi ini kita masih ada sisa-sisa mahasiswa. Jadi sebetulnya selain 4 ini ada satu lagi magister psikologi profesi dan prodi profesi, prodi pendidikan profesi ya. Nah, ini akreditasinya. Kemudian mungkin yang saya akan share adalah tentang pendidikan profesi psikologi dan magister psikologi profesi dulu ya. Jadi nanti apa beda keduanya dan apa yang perlu dipersiapkan untuk melanjutkan perkuliahan setelah S1. Nah, jadi mungkin untuk para mahasiswa lulusan S1 yang ingin studi lanjut nanti perlu memikirkan dulu apakah akan lanjut ke jalur akademik atau lanjut ke jalur profesi. Jadi tadi Mbak Dian sudah menjelaskan ya tentang pendidikan profesi ya. Nah, ada juga jenjang yang jalur akademik di mana nanti kalau jalur akademik itu setelah S1 lanjut ke magister sains, lalu nanti pendidikan doktoral S3. Nah, kalau profesi, ini berarti dari S1 masuk pendidikan profesi, di mana nanti masuk ke psikolog, menjadi psikolog umum, lalu psikolog spesialis, dan nanti psikolog subspesialis. Tapi untuk psikolog spesialis dan subspesialis ini kan masih digodok ya, jadi sekarang yang ada itu baru pendidikan profesi untuk psikolog umum. Yang dulunya itu sebetulnya dari MAPRO, Magister Profesi, yang sudah diubah kurikulumnya mengikuti Undang-Undang Pendidikan dan Layanan Psikologi menjadi psikolog umum. Nah, sekarang saya jelaskan sedikit tentang psikologi profesi dulu ya, pendidikan psikologi profesi. Jadi ini pendidikan setelah program sarjana, nanti mempersiapkan peserta didiknya itu untuk menjadi psikolog umum. Jadi lulusannya disebut sebagai psikolog umum. Nah, jadi di sini psikolog umum itu apa? Tentunya nanti kita akan membekali para mahasiswa itu dengan sikap, pengetahuan, keterampilan ya untuk memberikan layanan psikologis. Layanan psikologisnya sifatnya promotif, preventif, dan kuratif. Jadi ini di sini ada wewenangnya yang mana nanti ini juga dari HIMSI sedang menyusun kewenangan begitu ya. Kewenangan dari psikolog umum, psikolog spesialis, psikolog subspesialis begitu. Tapi yang jelas kalau untuk psikolog umum, nah seperti ini wewenangnya ya untuk pengembangan dan optimalisasi potensi klien, kemudian mengatasi masalah psikologis, jadi sifatnya bisa promotif, preventif, dan kuratif. Lalu nanti layanannya diberikan di 4 setting, yaitu kesehatan, pendidikan, tempat kerja, dan komunitas. Dan lulusannya bisa menjadi asesor, fasilitator, konselor, atau mentor, atau coach ya,
perancang dan pelaksana program intervensi, dan juga bisa menjadi konsultan. Nah, yang dipelajari itu apa saja sih kalau nanti masuk ke jenjang keprofesian ya? Jadi tentunya etika dan profesionalisme sebagai psikolog, lalu pengetahuan tentang berbagai teori dan alat-alat tes, dan kemudian keterampilan sebagai psikolog. Jadi melakukan asesmen, diagnosa, intervensi, penyusunan laporan psikologis. Jadi ini yang akan dipelajari. Nah, ini kalau sedikit bedanya ya antara mapro dan pendidikan profesi. Jadi nanti magister psikologi profesi itu sudah nggak ada lagi. Jadi tahun depan itu ada 19 tadinya ya, termasuk UI dan juga Atma Jaya. Ini kita akan tutup semua dan nanti semuanya itu berarti kalau mau jadi psikolog beralih ke program profesi. Kalau magister profesi kompetensinya itu level 8, kalau profesi nanti level 7. Jadi bukan lagi magister. Sehingga gelarnya kalau yang dulu MC psikolog, sekarang gelarnya psikolog. Ini lama studinya juga menjadi lebih singkat. Kalau di Atma Jaya, kita itu mengikuti AP2 TPI ya. Jadi tetap 3 semester, tapi semester pertama itu adalah program matrikulasi 1 bulan dan program praprofesi 1 semester. Sehingga resminya baru nanti di semester ke-2 dan ke-3 itu yang baru kita sebut resmi sebagai semester 1 dan 2. Kenapa seperti itu? Karena kita itu mau mengikuti AP2 TPI sekaligus juga mengikuti Permendikbud Ristek begitu ya. Kalau dari Permendikbud yang terbaru kalau program profesi itu hanya 2 semester. Tapi kalau dari AP2 TPI nggak mungkin cuma 2 semester, 3 semester. Nah, jadi karena kita ini universitas swasta, kita bisa atur-atur gitu ya untuk nanti melapornya ke Dikti bahwa kita itu betul-betul mulai semester 1-nya itu baru di semester yang kedua itu gitu. Kita anggap itu sebagai semester 1 dan 2, sementara program profesi kita bilangnya itu sebagai semester 0 begitu. Nah, ini sama di semua prodi profesi ada 4 latar yaitu kesehatan, pendidikan, sosial, dan tempat kerja, dan SKS-nya ada 36. Jadi memang lebih cepat gitu ya waktu kuliahnya dibandingkan mapro dulu yang 5 semester. Ini cuma 3 semester. Nah, kemudian ini yang akan dipelajari gitu ya kalau nanti dimatrikulasi, mempelajari lagi, mengingat-ingat lagi dari diagnostik, asesmen, dan intervensi, kemudian prinsip dasar asesmen ya, dari metode observasi wawancara, ada behavior interview, membuat alat tesnya seperti apa, panduan wawancaranya, lalu kita juga mengajak mahasiswa mengingat kembali tes-tes inteligensi ya, dari Wechsler, PM, IST, CEFIT, NEO-PI, ini tes kepribadian begitu. Lalu masuk ke program praprofesi. Nah, ini di sini kita mengajarkan asesmen dan intervensi begitu ya. Kemudian juga ada kode etik dan penulisan laporan psikologi. Ini waktunya di Agustus dan Januari. Nah, jadi sekarang ini kalau di Atma Jaya sedang ini nih melakukan perkuliahan ini gitu. Tapi ini nanti disimpan sebagai catatan dan akan dilaporkan di semester 1. Yaitu di semester depan. Lalu setelah program praprofesi ini di akhir kita ada namanya itu ujian kelayakan gitu ya. Jadi mahasiswa itu nanti akan dinilai lagi apakah beberapa mata kuliah yang tadi, yang ini itu sudah dikuasai dengan baik ya. Jadi kami nanti akan meminta mahasiswa itu mengerjakan blind case, presentasi, dan membuat laporan. Ini untuk masuk ke kerja praktek. Nah, jadi sebelum masuk kerja praktek, selain ujian kelayakan, juga nanti ada pembekalan soft skill, begitu ya. Jadi kami benar-benar yakin bahwa nanti mahasiswa itu sudah ready, sudah siap gitu untuk ketemu dengan klien di kerja praktek. Baru kemudian 2 semester berikutnya itu ada kerja praktek ya dari 4 latar itu. Jadi masing-masing semester itu nanti ada 2 latar gitu. Ya, yang pertama itu latar pendidikan dan tempat kerja. Nah, kemudian semester berikutnya baru latar komunitas dan latar kesehatan. Dan kasus-kasusnya ini disediakan oleh prodi, jadi mahasiswa tidak cari sendiri. Nah, setelah semuanya selesai baru ujian kompetensi sebagai psikolog umum. Jadi ada ujian internal,
ada ujian eksternal. Ujian internal nanti dosen-dosen dari Atmajaya sendiri yang menguji, tapi kalau ujian eksternal nanti dari HIMSI begitu pengujinya. Jadi ini sama sih dengan Mapro yang sekarang ya. Nah, jadi ini kalau untuk prodi profesi UAJ ini kita buka selalu hanya di semester ganjil, jadi nanti baru ada lagi di September 2025 karena yang sekarang ini sudah berjalan. Dan mulai pendaftarannya itu kira-kira nanti di bulan Maret. Syaratnya S1 dari Fakultas Psikologi, IPK-nya minimum 3, nanti berasal dari perguruan tinggi dengan akreditasi minimum B. Lalu ada juga surat rekomendasi ya. Kemudian kalau untuk seleksinya itu kami ada tes potensi akademik. Kalau sudah lulus tes potensi akademik nanti ada wawancara. Tes potensi akademik dan tes psikologis begitu. Nanti kalau sudah lulus baru ke wawancara. Nah, kuliahnya setiap Senin sampai Jumat atau kadang-kadang sampai Sabtu juga seperti hari ini gitu ya. Biasanya jam 9 sampai jam 3 sore. Nah, itu tadi yang profesi. Satu lagi yang psikologi sains ini kalau jalurnya itu adalah jalur akademik, jadi bukan jalur keprofesian. Ini bisa memilih magister psikologi sains. Jadi ada dua peminatan ya, peminatan sosial kesehatan dan peminatan temu budaya. Jadi ini sedikit penjelasannya. Kalau sosial kesehatan itu membedah masalah perilaku sehat begitu ya. Jadi kalau tadi di prodi profesi ada latar kesehatan, nah ini dari magister sains juga menelaah masalah kesehatannya seperti ini. Jadi kalau untuk magister sains ini dari S1 manapun tidak harus psikologi itu boleh mendaftar ke sini ya. Nah, jadi di sini kalau sosial kesehatan itu kita berusaha membekali mahasiswa itu supaya mahasiswa mampu membedah masalah-masalah psikologis dan juga budaya begitu ya, tapi yang terkait dengan masalah biologis kesehatan yang nanti kaitannya dengan masalah sosial. Nah, kalau psikologi temu budaya di sini yang ditelaah itu adalah prinsip perilaku manusia yang berlaku umum maupun yang spesifik pada budaya tertentu ya, termasuk yang ada di Indonesia juga begitu. Jadi di sini konteks budayanya, sosial politik ini yang kuat yang nanti akan diajarkan ya, tentu dari perspektif ilmu psikologi. Nah, jadi di sini supaya nanti bisa lulus, sekarang ini sih ada 44 SKS, tapi nanti akan ditambah lagi ya, ini mengikuti peraturan dari pemerintah juga. Nanti IPK-nya harus 3, terus nilainya B di semua mata kuliah, ada ujian tesis yang minimal harus B juga. Lalu ada skor nilai TOEFL gitu ya, minimum 475 yang bisa dibereskan sepanjang kuliah. Kalau tadi di prodi profesi, itu nilai TOEFL-nya harus minimum 450. Nah, kalau di sains itu perlu ada nanti satu publikasi jurnal, minimal jurnal nasional, statusnya submitted. Perkuliahannya sore hingga malam hari kalau di sains, kalau tadi di prodi profesi kita kuliahnya pagi begitu ya. Kemudian kalau magister sains ini kuliahnya blended, bisa online bisa offline ya, dan kita juga kalau pas offline itu akhirnya kita sediakan makan malam karena kantin di kampus itu sudah tutup begitu ya. Sedangkan mahasiswa bisa kuliah sampai jam 10. Jadi ya udah kita belikan gitu ya untuk makan malam. Tapi kalau di profesi kuliahnya itu dari pagi sampai siang. Jadi nggak disediakan karena kantinnya masih buka gitu, mahasiswa bisa beli sendiri. Nah, jadi ini semua sebetulnya penjelasan ada di website Atmajaya. Jadi nanti silakan selalu cek website Atmajaya kalau ingin lanjut kuliah di sini. Oke, sekian. Terima kasih. Yeah, terima kasih Bu Weni. Thank you so much for your comprehensive information for us. Okay. Wow, such an eye-opening session ya, lumayan. Let's give our speakers, our panelists, one more big applause for them. Yeah. Yeah. All right. Now it's time for our Q&A session. Do you have a burning questions you like to ask? Just raise your hand and we'll pass you the mic. Don't forget to introduce yourself. And also, unlike last year, this year in Alun-Alun, we have about
15 voucher for our as a special reward for those who ask questions. This is from Alpha Gift, so you can claim this when if you ask any questions, gitu ya. Oh yeah, okay. So who's got the first question? All right. Maybe from our participant in Zoom, you can also raise your hands so to ask questions. All right. We have our first. Okay, let me introduce myself. My name is Farah Gibran Firmansyah. I believe we've met before, Dr. Paulus Ruben, back when you did the workshop on differentiated instruction in Kijang. Yep. I think I've stated before that I'm interested in entering into postgraduate after I graduate from get my undergraduate degree. Yeah, and I'm currently still looking for scholarships. One of the big ones I'm trying to get for is Chevening, with that the one for in the UK, I believe. What are your tips, or if you have any tips on how to get these scholarships? What experience could you make? What should you fill in your recommendation letter, etc.? Just general tips. I think there's two criteria that scholarship panels are often led by, and the first one is the topic that you're planning to study as a postgraduate student. It has to be something that is contemporary and relevant. So when you are selecting your topic, ensure that you are selecting something that is going to make a contribution to the field that you're working in. It must be a little bit original and unusual. And if it's something that has been over-researched and has been saturated in that field, then it's very unlikely that they are going to fund something like that. And the second is that you have to position yourself as someone in need of financial support. So the more that you can say to support that, the better off you're going to be. And I think on the Monash website, the scholarships page for postgraduate funding actually has examples of that. And they show students how to write up a good rationale and a good motivation for why you feel that you are deserving of that scholarship. So, presenting yourself as a really rounded figure that, you have a balanced lifestyle. In other words, some students write things like, I will dedicate 20 hours of a day to my study, and that's really not feasible. It's not even possible, really. Who can survive on 4 hours of sleep? So, to say that, you might have certain hobbies and you might be a family person, and introduce all of those elements into that, and then say that, you are desirous of studying overseas. I know what you're saying. There's lots of gateways at the moment. There are some in the UK, some in the US, some in Canada, some in Australia, some in New Zealand. So, quite a few of the developed countries are actually looking at funding projects coming out of Indonesia as well. So I think maybe, position yourself very strongly as a candidate that is worthy of a scholarship. Have someone proofread it and make sure that it's, it's very engaging and it's going to catch attention. And that's probably that, I know that there's hundreds of students who apply for scholarships, and it's very hard for panels to sift through those things. So if there's anything you can do to make yours stand out and, allow it to be a little more engaging and eye-catching than the others, that's what we need. Okay, boleh satu lagi? Yeah, on that, thank you, Dr. Will Seven. On the topic of making yourself stand out, this is kind of a follow-up question. Of course, right now I work as a research assistant here at Venus University, but also I just in my research assistant. Also in my part-time, I also coach taekwondo, so that's a part-time job while I also do the research here. So on the point of making yourself stand out to this potential, or to this university, to these scholarships, do you think that the kinds of experiences
some of them have more value than others when it comes to standing out to these what do you call it? Bukan recruiter ya, apa nyebutnya ya? Yeah, these university, these scholarships. Oh, thank you, Pharrell. I remember commenting on the fact that you were a Taekwondo expert when I was there. But let's say there are certain skills that are prized over others. And if you are applying for a postgraduate degree and you are planning, eventually to go into a high degree research, anything that is going to support that would be good. So mentioning the fact that you are a research assistant, or that like you assisted Melly and Nanang with the other Indonesian visit that we had, and that you were, managing part of that project, that would have been excellent. So, kind of prioritize the work that you've done with regard to research and project management first, and everything else can come second. So it's not that you're saying they're less important. It's just that the skills that you acquire in those initial jobs are going to be better for the scholarship, as opposed to your Taekwondo, for example, might not be as important, but it's there nonetheless. So, and also when you are writing it up, not to be, like I said, don't be unrealistic in the way that you're asking for it, because you know that you're still going to have a life when you get to Australia. So, the idea would be that you would like this income in order to support your study program, so you are able to finish well without requiring part-time work and things like that. Yeah. Thank you very much, Dr. Pearl, Saban. Okay. Okay. Okay, all right. Thank you, Pearl, for answering the question. And do we have any more question? More question? I'm sure we have questions, but sometimes our students is just shy. Ya kan? In Indonesia juga okay. Oh, from the Zoom. All right, this is from someone. Bagaimana cara meyakinkan diri sendiri untuk melanjutkan S2? So she or he asks about how to convince ourselves to continue our study. Yeah. And is there any tips to survive at the master's program, or maybe the postgraduate? Yeah. So maybe we can ask first from Mbak Dian, ya. Meyakinkan diri kuliah S2 ya. Pertanyaan dalam bahasa Indonesia, jawab bahasa Indonesia ya. Monggo, monggo. Oh, it's okay? Ya. Mungkin menurut saya kita semua itu ada keinginan untuk bertumbuh, ya enggak? Kita semua ada keinginan untuk bertumbuh, kita semua ada keinginan untuk berkembang. Belajar lagi itu adalah kayaknya natural aja deh, bahwa kita ingin belajar lagi, selalu pasti pengen belajar lagi. Untuk mengikuti pendidikan S2 itu kan belajar lagi dengan cara yang terstruktur. Anda boleh aja belajar lagi di dunia nyata, dengan bekerja itu belajar lagi juga gitu. Anda akan meningkat kompetensinya. Kerja misalnya di perusahaan A, nanti Anda punya job desk ini, lalu kemudian 2 tahun di situ, kok pengen naik, pindah pekerjaan yang lain, Anda pindah lagi pekerjaan lagi untuk cari gaji yang lebih tinggi, penghargaan yang lebih tinggi, kompetensi yang pasti lebih tinggi. Sama, sebetulnya kuliah juga gitu. Kita pengen bertumbuh, jadi kita belajar. Kita pengen punya pendidikan yang lebih tinggi karena itu menstrukturisasi, membuat struktur, kita jadi tahu arah perkembangannya mana. Gitu. Jadi mungkin keinginan untuk bertumbuh pasti ada. Menurut saya kalau tadi sudah ada pertanyaan bagaimana meyakinkan diri, inginnya tuh bertumbuh, cuma yakin nggak sih saya bisa? Nah gitu ya. Menurut saya memang ketika kita ikut pendidikan S2 itu perlu komitmen, ya nggak sih? Karena itu kan ada certain waktu yang harus dicapai, terus kita harus selesai dengan tugas-tugas yang bikin skripsi aja males gitu ya. Bikin skripsi, aduh mesti ini gitu, ada challenge sendiri gitu loh. Nah ini juga gitu, tapi you know what, kalau udah selesai Anda akan senang banget, kayak main game. Main game kan Anda nggak suka main game di level 2, terus Anda
level 2 seneng banget gitu ya. Bisa tapi lama-lama bosen, Anda pengen naik level. Nah, itu tantangan-tantangan itu yang kita tuh kalau di teori kepribadian tuh saya lupa ya teori kepribadian siapa ya. Kita tuh selalu mencari sebetulnya ada imbalance. Karena kita udah balance dikit, nanti kita cari lagi imbalance. Itu yang membuat kita tuh maju gitu. Jadi balance, imbalance. Balance lagi, imbalance. Balance-nya paling seberapa terus kita cari tantangan lagi. Kayaknya itu natural deh kita pengen bertumbuh. Meyakinkan dirinya adalah Kak, aku mau bertumbuh, aku mau. Jadi sekarang tinggal mau media apa jalurnya yang mana? Jalur pengembangan diri yang mana? Apa S2 Science? Apa misalnya tadi profesi keprofesian atau apa gitu ya. Tapi kira-kira itu mungkin jawaban saya. Ya, baik. Terima gitu ya. Someday pasti saya juga waktu dulu juga gitu kayak kayaknya udah deh cukup pengen S2 sekarang gitu kayaknya gitu ya. Eh Terus Gary yang ya, kalau Gary udah kebelet ini. Ya. karena dasarnya kita semua pengen berkembang kok. Iya sih, betul betul, Mbak. Sejati-jatinya dalam hati sih pengen kuliah lagi gitu ya. Memang tapi ada beberapa mungkin ya yang mungkin bikin nggak yakin. Maybe gitu ya, Mbak ya. Iya. Panggilan kali ya, apalagi profesi psikolog. Profesi psikolog itu sangat-sangat sangat panggilan, sangat panggilan. Kayak profesi psikolog itu profesi yang luhur sih sebenarnya kayak dokter, kayak guru gitu. Setuju. Karena dasarnya menolong orang bukan cari profit gitu kayak gitu. Iya, setuju. Jadi sangat profesinya luhur. Kalau Anda terpanggil nolong orang dengan cara jadi psikolog ya kerjain aja. Kalau terpanggil orang dengan cara menolong di tempat lain bikin riset yang bagus gitu terus nanti risetnya juga bisa dimanfaatkan untuk menolong banyak orang juga bagus juga. Kita Iya. punya cara bermakna yang berbeda-beda. Ya, baik. Terima kasih Mbak Dian. Nah, mungkin dari Mbak Weni atau Bu Weni juga. Nah, tipsnya gimana nih Bu biar kita yakin jalanin S2 nih karena memang butuh komitmen nih katanya tadi. Iya, jadi kalau saya tuh melihat ya, kalau memang mungkin niatnya itu nanti masih belum kuat, ada sih hal-hal yang nanti mungkin jadinya dianggap berat gitu ya dalam perjalanan menyelesaikan studi. Bukannya nggak bisa gitu, cuma biasanya gitu yang saya temukan kalau ragu-ragu terus, aduh iya enggak gitu ya, belum menemukan panggilannya untuk sekolah, itu jangan-jangan nanti perlu usaha yang lebih besar gitu ya ketika menjalani perkuliahan. Apalagi kalau tadi memilihnya keprofesian, tadi seperti yang Bu Meli sampaikan itu seperti panggilan gitu ya. Panggilan jiwa. Jadi ada sih mahasiswa yang ikut mendaftar S2, akhirnya kuliah S2, terus kemudian ketika ditanya alasannya kenapa ya kok kamu kuliah lagi? Soalnya disuruh orang tua. Atau ya habis orang-orang kuliah S2 masa saya cuma S1 aja sih. Nah, kalau misalnya masih seperti ini, itu berarti memang perlu mencari lagi apa sih sebetulnya yang saya inginkan saat ini. Bisa jadi sih pengen S2, tapi jangan-jangan belum saat ini karena kok kayaknya saya tuh hatinya masih kepingin cari pengalaman dulu. S2-nya nanti nih setelah setahun 2 tahun saya mantep karena punya pengalaman kerja, jadi yakin mau ambil yang tadi, apakah jalur profesi atau jalur sains misalnya. Atau bisa jadi nanti S2 yang lain gitu ya, memungkinkan begitu ya. Jadi memang harus sesuai dengan kata hati, sesuai dengan kebutuhan juga. Dan kemudian di samping itu kita juga perlu punya pikiran bahwa kita sebagai manusia itu ya memang tadi yang Mbak Dian juga sampaikan, harus selalu berkembang sih, harus selalu bertumbuh. Tapi sekarang mau pilih yang mana dan kapan waktunya gitu ya. Jadi memang nanti memantapkan niat dengan mencari berbagai wawasan gitu ya. Terus kemudian mencari-cari juga apa sih sebetulnya yang saya butuhkan dan apa mungkin yang menjadi keuntungan kalau saya studi lanjut gitu ya. Nah itu bisa jadi akan semakin memantapkan niat kita. Begitu ya Mbak Meli. Iya, terima kasih Bu Weni. Iya, mungkin jangan-jangan ada juga jalur-jalur yang harus dilihat dulu gitu ya Bu Weni ya. Dilihat-lihat lagi gitu ya. Jangan daftar-daftar karena disuruh gitu. Wah, itu waduh.
perjalanan berat biasanya ya. Tambahin Mbak Meli. Gimana Bu? Yang penting tuh ketemu the why-nya gitu kali ya. Nah, iya. Ketemu alasannya kenapa ini penting buat saya, karena ketika kita ketemu kesulitan dalam proses pendidikan, kalau kita ingat kenapa kita penting buat kuliah selesai, itu pasti nanti kita akan kembali lagi ke jalurnya. Kalau kita capek banget, kita bangkit lagi karena ini penting buat saya gitu. Ya. Lalu kemudian ciri-cirinya apa? Kalau udah siap kalau ciri-cirinya siap adalah udah melakukan riset. Saya mau masuk yang mana sih? Saya mau apa sih? Udah cari-cari informasi beasiswa, udah cari informasi fakultas, itu berarti sebetulnya udah kayaknya udah ketemu sedikit gitu ya. Oh, aku mau kok gitu. Nah, bukan karena disuruh orang tua yang kesini aja, ini bagus buat kamu gitu. Itu Ya. kalau kita nggak ada menelitinya, itu kayaknya salah satu FGD yang kami lakukan di mahasiswa kami yang cum laude. Jadi kita tuh tahun beberapa semester yang lalu tuh kita panen cum laude ya, summa cum laude malah. Profesi summa cum laude. Jadi kita sampai kagum, Iya, buset iya. deh gitu. Kita kumpulin itu anak-anak itu, kita tanya apa yang membuat kamu berhasil before kuliah. Jadi karena saya tahu ini penting buat saya gitu. Jadi dia melakukan Ya, jadi karir exploration ya, Mbak ya, sebelumnya gitu. Why? Kenapa saya mau ini? Oke. Luar biasa ya. Mungkin from Dr. Pearl. Yeah, maybe you can also share to us about this question. So maybe I can we see again the answer the question? So Sorry, Mary, I was not able to follow the conversation in. yeah, it's okay. It's all good. We are sorry for Pearl. Yeah. No, it's fine. It's fine. It's all good. Okay. So this our student asks how to convince ourselves to continue our study. So it seems like she or he wants to continue her or his study, but somehow they feel unsure about that. Yeah, that's the question. I think that all of us experience, flagging motivation at different points. There are some times when we feel really geared up to do something, and we get up in the morning and there's a lot of energy and we start the day well. And then there's other times when there's flagging energy and someone might have some bad news in their personal life, for example, or there's other commitments that they need to take care of, and maybe their health is bad. So I think maintaining motivation is probably key to that. I suppose for me, as a human being, I can advise from that perspective. I often see the end point as the way to motivate myself. Like, if you're an undergraduate student aiming towards finishing your degree and wanting to either get into a profession or study overseas or whatever the case might be, you hold that goal and you work towards it. And you know that every step that you take is going to be leading you productively to that goal. So I think that's probably one of the things to consider. The other, is something that I think all of us use, is where we chunk up tasks, where you have a massive task and sometimes you lose motivation because it's so big and you don't know what to do with it. So you break it up into smaller parts. The word chunking is a psychological concept, as you know, breaking it up into small parts so that they are more doable and more manageable rather than seeing something that's massive. It's like, they say the mountain is before you, but you have to climb it one step at a time. So you take one step at a time. And as long as you're moving forward, that's probably one of the ways to stay motivated as well. But I totally understand the student's question. I think that it can be very hard. I think it can be something that, discourages many students and they quit their study programs because of it. So it's, we live in such a difficult world at the moment. So I absolutely understand that. Yeah, okay, thank you. I think we all
perhaps also have the same experience like our students. Sometimes we feel unsure when should we continue our study or how to keep motivated, like Pearl said. And also we sometimes forget about to take one step at a time. That's really nice insight from Pearl. Yeah, we are sometimes like I wanna be quick, I wanna be successful and perfect, and then etc., and we forget about one step at a time. Yeah. Okay. Okay. Any more question? Okay, we have another question here. Oh, two questions. All right. Okay, I'm start with you. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Vena Faraditya Putri. Kayaknya Bu Weni kenal deh sama saya. Oke, jadi aku punya pertanyaan. Katanya kalau mau lanjutin studi biar dapat gelar psikolog, kalau di luar negeri itu katanya harus sampai S3 ya kalau nggak salah. Nah itu mungkin aku pengen cek aja sih kebenarannya itu apakah emang iya harus sampai S3. Kemudian jika ingin mengambil psikolog klinis, itu tuh nanti masuknya ke ngambilnya profesi atau peminatan psikologi sosial kesehatan ya? Mungkin itu aja sih pertanyaannya. Terima kasih. All right. Okay. Thank you, Vena, for the question. Maybe I can help translate it to English. So Vena asked two questions. The first one is that, is it right that if we want to obtain the psychologist title, ya? Bener kan ya? The psychologist title, we have to continue our study until the doctoral degree. Is that right? And then the second question is for Bu Weni specifically, yeah. So maybe Vena seems interested to continue there. So she asked about if she interested in clinical psychology, which program that she should take. Yeah. Okay. So maybe this will be answered by Bu Weni and then also Bu Dian. Yeah, Mbak Dian. Okay. Ya, terima kasih. Saya mungkin jawab dulu, nanti minta bantuan dari Mbak Dian juga gitu ya, untuk melengkapi. Jadi ya kalau di Indonesia untuk menjadi psikolog itu tadi tuh jenjangnya, jadi dari S1 lalu lanjut ke pendidikan profesi kalau sekarang ya. Jadi habis S1 kita lanjut ke pendidikan profesi psikologi. Kalau dulu S1 lalu magister psikologi profesi, yang mana kalau yang program yang dulu itu ada peminatannya begitu ya. Sebetulnya sama-sama psikolog umum sih, tapi kalau yang program yang dulu itu magister psikologi profesi itu ada peminatan klinis, peminatan pendidikan, peminatan PIO begitu ya. Kalau sekarang enggak, semuanya ke profesi psikologi, nanti lulusnya sebagai psikolog umum. Nah, apakah harus S3? Kalau di luar negeri itu yang saya ketahui itu memang ada ya untuk menjadi psikolog klinis itu levelnya itu S3. Nah, kalau di kita nanti levelnya itu adalah psikolog yang subspesialis begitu. Itu setara level kompetensinya itu dengan S3 gitu kalau disandingkan level kompetensinya. Tapi jalurnya itu adalah jalur keprofesian. Nah, kalau tadi penjelasan saya di Atmajaya itu ada jalur keprofesian pendidikan profesi, lalu ada jalur sains psikologi kesehatan. Kalau mau menjadi clinical psychologist itu seperti apa? Sekarang adanya itu dan di seluruh Indonesia ya seperti itu menjadi psikolog umum dulu. Setelah menjadi psikolog umum,
Lalu nanti ketika ini kan sedang digodok ya kurikulumnya, ketika nanti sudah ada setelah menjadi psikolog umum lanjut menjadi psikolog spesialis begitu. Nah itu mungkin nanti jadinya psikolog klinis karena spesialisnya itu adalah klinis seperti itu. Kalau tadi psikologi kesehatan itu dia bukan psikolog tapi magister sains dengan peminatannya itu psikologi kesehatan. Sehingga kalau ditanya apakah nanti bisa mendiagnosa, terus kemudian melakukan assessment, intervensi psikologis sebagai psikolog, itu nggak bisa kalau ambil jalur sains. Gitu ya, yang bisa melakukan seperti itu adalah psikolog. Berarti jalurnya nanti masuk ke pendidikan profesi. Begitu ya, Vena, mudah-mudahan cukup jelas ya. Mungkin Mbak Dian bisa ini ya menambahkan ya Mbak Dian. Ya, terima kasih Mbak Weni. Sebenarnya penjelasan Mbak Weni cukup jelas ya. Memang kalau setiap negara itu punya regulasi yang berbeda-beda. Bahkan di Amerika pun tiap negara bagian juga beda-beda. Jadi ada yang misalnya memang harus di level PsyD ya, psychological degree itu kayak doktor, jadi gelar S3 tapi di jadi psikolognya. Jadi psikolog gelar S3 itu PsyD. Nah, itu di beberapa negara bagian harus gitu. Baru nanti dapat registrasi atau dapat license untuk praktek di negara itu. Di Australia juga begitu, ada regulasinya sendiri. Misalnya harus master. Biasanya tuh levelnya tuh harus master dulu. Jadi level master sudah terpenuhi, lalu dia nanti internship, dapat internship misalnya berapa 1000 jam atau 2000 jam sesuai dengan negara mintanya berapa. Baru nanti habis itu dapat sertifikasi dari negara kalau dia udah layak dinyatakan sebagai psikolog. Di Jepang juga begitu. Jadi tiap negara, kalau kami tuh waktu itu undang beberapa praktisi dari negara-negara yang tadi saya sebut itu ya, mereka punya regulasi yang beda-beda. Jadi memang beda tiap negara gitu. Nah di Indonesia memang lebih cepat untuk menjadi psikolog dibandingkan negara-negara tetangga. Seperti misalnya Australia itu levelnya harus master dulu, baru nanti ngambil internship, baru nanti jadi psikolog. Di Jepang juga setahu saya gitu. Di saya lupa ya, di waktu itu pernah juga nanya ke Singapura juga mungkin kayak gitu. Jadi kalau di kita S1 saja cukup ditambah dengan 3 semester tadi pembekalan yang 3 semester sesuai dengan standar. Karena apa? Karena mungkin kita juga mengejar jumlah psikolog di negara kita yang luas ini. Tapi tentu kita berharap untuk tidak compromise the standard. Walaupun kita cepat banget jadi psikolog. Oleh karena itu penyamaan standar untuk pendidikan profesi di Indonesia itu cukup berat, karena kita tentu pengennya profesi psikolog kita tidak dipandang sebelah mata oleh negara-negara tetangga. Sekarang ini sebetulnya jadi mungkin dengan situasi seperti ini agak sulit buat profesi kita untuk nanti kalau mau praktek di negara tetangga, karena nanti harus ada proses penyetaraan. Biasanya begitu, dari negara kita ke luar itu harus disetarakan. Kalau mau kerja di luar, dari luar ke dalam juga harus disetarakan sih. Tapi kita akan sulit juga kalau misalnya kita level kompetensinya tuh beda. Jadi AP2TP itu Asosiasi Penyelenggara Pendidikan Tinggi Psikologi di Indonesia, itu maunya nyamain standar, termasuk BINUS itu juga jadi anggota supaya lulusan kita tuh semuanya sama kompetensinya. Di profesi juga gitu. Sekarang ini baru ada 19 universitas yang punya profesi yang bisa menghasilkan psikolog. Itu kita juga menjaga standar dan menjaga mutu dengan cara kita terus mengembangkan diri untuk menyamakan standar. Minimal gitu sih. Tapi setiap negara berbeda-beda regulasinya. Betul-betul kita harus meneliti kalau misalnya mau, apakah mungkin kita praktek di negara tetangga, ya bisa-bisa aja ya. Meskipun itu tadi ya penyetaraan gitu. Gitu sih.
Mbak Meli. Baik, oke. Terima kasih Bu Weni dan Mbak Dian. Jadi Indonesia aja juga ya. Gak apa-apa. Oke, bagaimana Vena sudah terjawab? Sudah, baik. Oke, thank you juga untuk pertanyaannya. Next, we have one more question here. Oh, two again ya, oke. Selamat Selamat siang, nama aku Prinselia Ardis Susanto, biasa dipanggil Ardis. Aku ingin bertanya, apakah ada pembeda untuk S2 di dalam negeri dan di luar negeri, dan prosesnya apakah ada yang beda? That's it. Okay, so Ardis asks about is there any difference apa tuh tadi? Different procedure or different process or procedure if we take a master degree in Indonesia and study abroad, yeah. Okay. So maybe Badian or yeah. Mungkin nanti bisa ditambahkan sama Mbak Weni dan juga mungkin Paul ya yang bisa yang dari ini gimana. Sekali lagi setiap program itu berbeda. Bahkan setiap program aja program studi kadang-kadang requirement-nya berbeda ya. Tiap universitas juga bisa beda. Memang maka dari itu perlu banget riset sebelum kuliah itu kita meneliti apa sih yang requirement di program tersebut gitu. Misalnya di UI sendiri, kalau program profesi prosedurnya berbeda sama program Magister Science. Magister Science itu sekarang itu juga ada wawancaranya. Jadi dulu nggak ada wawancaranya, sekarang ada wawancaranya gitu. Jadi bisa berbeda-beda. Kalau misalnya program doktor misalnya itu malahan harus ada presentasi risetnya, rencana risetnya bisa seperti itu. Jadi kita perlu meneliti setiap program itu membutuhkan apa. Apakah sama atau enggak sebetulnya kompetensi di level magister itu biasanya adalah dapat melaksanakan penelitian, menghasilkan penelitian. Jadi outputnya kita menguasai metode penelitian, bisa mencari, menjawab masalah-masalah yang ada di masyarakat, terus menyusun penelitian sehingga menghasilkan penelitian bisa applicable gitu, bisa menerbitkan artikel gitu-gitu. Jadi biasanya kalau di level master tuh targetnya master itu kan memasteri. Kalau sarjana kan mengetahui. Tapi kalau misalnya udah level master tuh udah menguasai di area itu. Kalau area psikologi berarti menguasai, memaster gitu ya. Kalau misalnya nanti doktoral itu udah filosofi menambah ilmu pengetahuan gitu ya, membuat teori gitu ya, karena udah hasil perenungan gitu tuh. Bu Esther nih rajin merenung, rajin meneliti. Kira-kira kayak gitu. Jadi tergantung kita sebutnya apa ya, profil lulusan gitu. Jadi lulusan itu kita maunya lulusannya kompetensinya di area apa. Nah, tiap program itu ada tuh ininya di apa namanya target lulusannya harus bisa apa itu yang mesti kita teliti. Biasanya target profil lulusan itu seperti apa itu nanti terjawantahkan apa tuh bahasanya ya kelihatan di dalam kurikulumnya. Nanti belajar apa, nanti harus menghasilkan apa gitu-gitu. Itu sih bedanya apa mungkin memang tiap program memang beda sih. Makanya mesti di riset, sukanya apa dulu gitu. Gitu sih. Jawab nggak ya itu? Alright, ya terima kasih Mbak Dian sudah terjawab ya. Oke, maybe Weni, Iya, mungkin saya cuma sedikit saja menambahkan ya. Jadi bisa jadi juga nanti gini, kita mau lanjut S2 psikologi gitu ya. Nah, tapi nanti dia itu ada di bawah program studi apa gitu ya, karena ada ternyata itu yang kita ingin perdalam itu ternyata bukan di bawah psikologi, tapi ternyata itu misalnya ada di justru di apa
Fakultas Kependidikan misalnya ada juga tuh yang seperti itu gitu ya. Atau ternyata lebih ke arah sosiologi misalnya begitu. Jadi betul-betul tuh kita maunya apa? Betul tadi Mbak Dian sudah sampaikan ya, lihat profil lulusannya, kemudian bisa lihat juga mata kuliah yang ditawarkan begitu. Kita berminat nggak sama mata kuliahnya tuh kira-kira ya. Terus bisa lihat dari visi misinya juga seperti itu. Dari kampusnya sehingga terbaca juga itu seperti apa sih nanti pembelajarannya, iklimnya dan sebagainya gitu ya. Jadi riset memang betul. Jadi cari tahu yang banyak, riset dan terus kemudian apa nanti yang kita mau gitu dengan setelah kita lulus kita maunya tuh mau jadi apa, mau bekerja di mana. Nah, itu mungkin sudah sampai ke situ juga sehingga bisa mencari program studi kemudian fakultas, universitas yang sesuai dengan yang kita mau. Ya, baik. Terima kasih Bu Weni. Okay, maybe from Dr. Pearl. Pearl, can you also share to us? So one of my students here, named Ardis, she asked, is there any difference in maybe the procedure or process if we want to take to continue our study in Indonesia and in Australia, or specific in Monash maybe? Yeah, for sure. I think although I don't know Indonesian that well, I think what the previous speakers were saying is probably exactly on target. But I think overseas qualifications are recognized in Australia, but I think the process depends on the type of qualification and the field in which it was obtained. So Australia has a framework for assessing and recognizing international qualifications. It's called the Qualifications Recognition, I think, something like that. And it recognizes overseas skills. So there's actually a overseas skills recognition. And these qualifications will then be compared to the Australian standard, and often they are quite comparable. And it might even look at some of the units that have been undertaken by the student within their home university as well. It would also depend, I think, to some degree on the faculty that you're going into, like professions like psychology and medicine and maybe even law. They might check certain regulatory bodies, like, for example, I know there might be a similar body in Indonesia, like there's a psychology body in Australia that looks at professional qualifications and professional associations, and they conduct their own assessments to ensure that the overseas qualification aligns with Australian requirements. So remember that many students who come to study in Australia look ahead to, possible permanent residency and so on. So that's possibly part of the process as well, in terms of assessing qualifications and looking at the days ahead, so the student is probably more strongly footed as they undertake their qualification and their degree as well. Okay, all right. Thank you, Pearl, for answering the question. Do you have any follow-up question, maybe? Okay, thank you, Ardis. And one more question. Selamat sore, Ibu. Sebelumnya terima kasih atas pemaparan materinya yang cukup informatif kepada Ibu Dian dan Ibu Weni dan Dr. Paul. Saya telah melakukan riset singkat sebelumnya. Memang untuk selanjutnya saya berencana untuk mengambil S2 Magister Profesi Psikolog, tapi saya juga pengen sampai S3 gitu. Nah, apakah dengan saya mengambil profesi psikolog yang mungkin di S3-nya, S3 sendiri kan lebih, kalau saya riset singkat, yang saya dapat adalah lebih berfokus pada akademik. Sedangkan kalau di S2 Magister Profesi lebih berfokus pada profesinya. Apakah dengan tidak linear tersebut nggak apa-apa gitu? Terima kasih. Okay, thank you, Tiffany, for the question. Her question is specifically about psychology, right? So, Pearl will be our
what is it, audience observer today, yeah. Because this one may will be asked answered by Bu Weni and also Bu Dian. Yeah. All right. Maybe we can Bu Weni can share first. Ya, baik. Thank you Bu Meli. Jadi sebetulnya kan tadi ada jalur keprofesian, ada jalur akademik. Nah, sekarang kalau mau jalur akademik, berarti setelah S1 itu ambil Magister Science, kemudian doktor, begitu ya. Nah, kalau jalur keprofesian, psikolog umum, lalu psikolog spesialis, lalu psikolog subspesialis. Yang mana nanti psikolog subspesialis ini sebetulnya kompetensinya setara gitu dengan doktor, tapi dari jalur keprofesian, begitu ya. Sementara ini rancangannya seperti itu. Nah, sekarang kalau misalnya nih kita mau jadi psikolog, tapi nantinya juga mau S3 yang Magister Sains begitu. Berarti nanti harus ambil lagi S2 yang Sains. Jadi ini mungkin seperti yang saya alami ya, saya ini produk lama gitu ya. Waktu saya kuliah dulu, begitu masuk Fakultas Psikologi, lulusnya itu pasti jadi psikolog. Jadi nggak mau suka nggak suka gitu ya. Pokoknya lulusnya itu pasti nanti ada embel-embel gelar psikolog gitu. Makanya dulu saya S1 lulusnya itu lama gitu ya. Biasanya itu antara 5,5 sampai 6 tahun. Karena 4 tahun kita kuliah teori, kemudian sekitar 1,5 sampai 2 tahun lagi itu kita ambil yang keprofesiannya. Nah, tapi kemudian karena saya jadi psikolog itu sudah ya, dan kemudian saya ambilnya Magister Sains, akhirnya bisa ambil kuliah S3 gitu, doktor. Karena tadi ada Magister Sainsnya, begitu. Nah, sekarang tinggal nanti dilihat lagi apakah yang tadi doktornya itu berarti jalur akademik ya. Nah, kalau jalur akademik berarti bisa jadi nanti setelah menjadi psikolog umum, tapi kalau mau ke jalur akademik berarti harus ambil Magister Sains, kemudian ambil S3 gitu, program doktoral. Atau tetap di keprofesian gitu ya, setelah psikolog umum nanti ambil spesialis, lalu ambil subspesialis begitu. Kalau nanti akhirnya sudah ada di Indonesia, kalau mau di Indonesia. Mungkin itu ya jawaban saya ya. Mungkin Mbak Dian bisa menambahkan ya. Terima kasih Mbak Weni. Sebetulnya sudah cukup jelas ya. Memang kita habis S1 selesai itu kita perlu memutuskan track ya, jalur yang kita mau tekuni, yang kita mau setia di jalur mana gitu. Kalau mau setia di jalur keprofesian ya berarti profesi umum, nanti yang setara di level. Jadi di Indonesia itu ada standar kompetensi itu kayak KKNI. Kita tuh sarjana itu KKNI-nya 7 namanya. KKNI itu kepanjangan dari apa sih? Nah, kompetensi apa nasional gitu ya, nasional Indonesia gitu ya, standar kompetensi nasional lah gitu. Jadi sarjana itu semua standar kompetensinya itu level 7, magister itu level 8, level 6, sarjana itu level 6, magister itu level 8. Nah, profesi itu level 7, dokter umum juga level 7. Gitu. Nah, kalau kita mau jadi mengambil jalur keprofesian, ya nanti lanjutannya level 8-nya itu adalah spesialis. Jadi misalnya di Indonesia belum banyak nih spesialisnya. Targetnya adalah nanti habis profesi, spesialis klinis baru akan dibuat dulu standarnya. Jadi di Indonesia ini sekarang ini kita baru punya program pendidikan psikolog umum, termasuk saya, Mbak Weni, yang Bu Esther, ini Mbak Meli juga, Mas Giri juga, itu semuanya sebetulnya umum dengan konsentrasi, dengan peminatan. Kita adalah psikolog umum dengan konsentrasi karena kita belajarnya terkonsentrasi di area pendidikan, area klinis gitu ya. Jadi itu ada konsentrasinya. Tapi kita nanti melanjutkannya karena kita dulu profesi yang lama itu magister profesi, jadi kita berdiri 2 kaki. Di magister iya, di profesi iya. Nah, sekarang itu kita ditertibkan. Kita cuma boleh memilih salah satu kaki. Apakah saya mau jadi profesional atau saya mau jadi saintis ilmuwan? Kalau saya mau jadi ilmuwan, ya saya ngambil jalurnya S2, S3.
Kalau saya mau jadi praktisi, saya ngambilnya profesi spesialis, subspesialis gitu. Tapi nanti kerjaan kita praktek. Kita punya kompetensi mendiagnosis, kita punya kompetensi mengintervensi. Kalau di level yang magister, kompetensinya riset gitu. Jadi bisa melakukan riset, bisa membuat teori kalau misalnya di level doktoral atau PhD gitu. Jadi kita memang perlu memilih jalur mana yang kita mau setia. Kalau misalnya kita nggak setia, nggak setia ya, kita galau nih. Kita udah profesi umum, aduh, aku kok ternyata not really into practice gitu ya. Boleh aja, kita terus jadi mau ngambil magister. Tapi kan itu waktunya udah habis nih, kita udah habis 3 semester, terus pindah jalur, itu makan waktu gitu. Tapi boleh-boleh aja. Misalnya Anda udah di level magister, S2 gitu ya. Tapi terus ternyata kok ada panggilan. Aku pengen bisa nolong orang, aku pengen bisa melakukan intervensi, aku pengen bisa gitu. Boleh-boleh aja ngambil profesi umum. Tapi jadinya kita udah magister level, berarti itu standar kita di 8. Kita mundur nih ke 7 dulu, ngambil profesi umum nanti. Tapi itu jadi waktu ya, karena kan pendidikan itu Anda waktu. Nggak apa-apa kalau punya apa. Cuma memang jadi memang kita setia itu karena ada waktu dan kita mau berkaryanya di area yang mana, berkaryanya di area yang mana, gitu sih. Dua-duanya bisa sangat menarik karena ilmu psikologi itu menarik banget. Menarik banget, menjadi saintis itu banyak banget terapannya. Konsultan-konsultan itu pakai behavioral sciences itu semua startup itu pakai ilmu perilaku ya untuk meramalkan orang mau nggak beli produk yang seperti apa. Misalnya kayak gitu-gitu. Gitu ya, perubahan perilaku itu banyak banget di kementerian-kementerian. Kan kita perlu perlu membuat orang tuh perilakunya berubah sederhana aja, nyebrang jalan pada tempatnya atau pakai masker, itu kan semua ilmu perilaku ya. Jadi sebenarnya nggak perlu tergantung panggilannya mau di jalur yang, mana, boleh-boleh aja, gitu. Tapi boleh pindah jalur, tapi again waktu sama biaya kali ya, gitu. Iya. Oke, ya terima kasih Mbak Dian, Bu Weni, dan dari Tiffany ada follow up question? Sudah cukup ya, jadi ya silahkan, waktunya masih panjang buat Tiffany kalau mau S2, S3 terus psikolog juga boleh gitu ya. Nah, gitu. Monggo silahkan ya. Mm-mm. Ya. Ya, oke. Begitu ya. Ya. Okay, I think that's the last question for our session. I'm sure there are still a lot of questions that you want to ask, but you are a bit shy, just shy. Perhaps you can, dear panelists, can our students reach you maybe with email to ask more question? Okay, thank you so much. So, all right. Wow, what a session, yeah. We've gained so much knowledge today about postgraduate programs, either in Indonesia or at Monash University. Let's give one round of applause for our panelists. Such amazing panelists today, yeah. All right. Before we officially close this session, I would like to give a bit of what is it called? Appreciation to our panelists. But because today we only have Mbak Dian here, we'll send
our token of appreciation to Mbak Weni later, and I will send it to Pearl personally at Monash. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Oh iya. Mau silau ya, Kak. Silau ya, agak geser sini ke lampu. Thank you, Mbak Dina. Iya, fotonya di depan aja. Ya. Iya, ini setelah berapa puluh tahun kita. Iya. Itunya di Teman seangkatan. Iya. Saya satu kelas dulu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Thank you. Ya ini emang gajinya apa bang? Iya tahu. Thank you. Okay. Okay. Now, maybe we can all have a photo session. Oh yeah. First, I'll give our voucher as a token of appreciation for our penanya, ya. Okay, the first one is for silakan Farel, and then Vena, and then Tiffany and Ardis. Yes. Okay. Iya ya. Dapat good time. Iya ya bisa. Kemarin beda ya? Apa emang nggak ada? Lero lah benar. Oh iya benar. Penyarangan. Ini buat ini buat Iya, pasti. ya juga beda. Banyak banget ini. Ini ya, satu. Boleh banyak soalnya sama yang bagian juga ya. Iya, jongkok. 1, 2, 3. Ya ini foto moderator sama speaker. And now, maybe we can photos with Pearl and also Bu Weni and Badian. Badian, yuk foto. Oke. Ini mana fotonya? Bisa disegar gitu ya Mbak biar. Ya. Oh ini. Oh ini 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oke. Okay. Alright. Thank you once again. Thank you to Dr. Pearl Suban, Badian, and also Bu Weni. Thank you so much for the invaluable sharing to us. Alright. Remember, teman-teman, this is just the beginning of our journey, gitu ya. Whether you decide to pursue postgraduate studies or explore other paths, take the time to reflect on today's insights, explore your options, and follow the path that aligns with your passion and also your career goals. All right.
That wraps up our session today. Once again, thank you all for being here and making this event so special. Yeah, stay safe, stay curious, and I hope to see you at our next Alun-Alun next year. Bye bye. Thank you so much. Bye bye, Pro and Bu Eni. Bye Thank you, bye. guys. Thank you. Bye bye. Bye bye. Ada evaluation